Ke non sarpi keso emergency ambulance hanglo, la ta vang un-e, tovar hin ong pulo vang un-e pulo, laso ajok pensi sarpi abangke keso pen aduk dolo, dak hospital along. Hospital along masi dak abangke achithi chu nangkok. So aning kejangje la-an ser apot pusi Klengdun Ingti jongjong apoisa chikhorot si laso tovar highway pen Horong Saman tovar la JCB bhara ensi la chongdat chot apoisa pensi la ali paklamlo. Non ho lapu Ronghampur lapen ke ho pu Rongpi arong anta la invest si bonai detlo. So arong ke. Rongpi arong, Rongpi arong. Athe laso tovar ke aphrang manda nang itum choningri dunpiklo, tovar nang bonai tha, ya tha opo election aphrang aphrang camping vangpo, o nang bonai bipo, non laso election aphrang ke sengkre chos tame nang gerai po opo, nang gerai ri. Non laso tovar ke heno aret ajok ke la aphrang komat atum ne vanlo, la side ban nang bui cholo sengkre nang thok thede. Angbong langroi pen chong. Angbong langroi pen chongdetlo, school kedun ta ke siksa, kechibuk pon nangji, kecharbak pon nangji side de. O hem mena vang dai duk duk pikpik, keng-op chethon longle sese. School do osomar dun chethon dun, bike anta solai longle sese. Cycle ana vengno keng na jine tenne kedam, laso apotsi nelitum choningri dunpiklo sitame MAC Kadom Baideo aphan cholom het tame thanlo, alo pine ta pilo sitame ta nang bonai po po vangvedet. Anta nelitum dak chechak nanglo, kesung boi chak nanglo. So pusi non Klengdun Ingti abangke laso an ser apot pusi la inuyar jongjong poisa solai si bhara ensi tovar abang paklam detlo. Chorolo alangliphan ta aning imi pen ajok tovar abang mesenlo. Tame thik sonak thaksi non duhu election aphrang aphrang abangke tovar si nang bonai ne pote dak nelitum a-camping along abangke bahut ma abang pe longledet thekji non duhu abang. Thandaklo lake athe nongva na nongtu pen adoso dak Ronghampur abangke laso tovar si helalo lapen abangke latum abangke bahut abang longledet the tovar abang nangpamesen si pute. Abang thik ne amel. Nelitum lapuson arju chinidun do. Laso aputhak abangke nelitum an chinidunde. Sitame cholom la pine ini ke la media hana phalo pine lo lapen hadak alu da palelo pu, dek tu nang phalo palelo. Sitame laso abangke nelitum bisat si akan abang klem vekve pute, theklong vekve pute nelitum abang bisat si det pu. Damtang an kan tame nangpachobeilo, nang bonai pu, nang bonai pu, nang bonai ni laso tovar. Laso apor si apor pabar bom, election abang pahai bom, sitame dak rat atum aphan ke ali pithekthedet. Rat atum aphan mana chongthuipo, vote pahaipo, sitame non abangke ajat ta nang bonai ni. Lason lamchak pen lok pensi nang beipo, nang paparjat, nang paparjatpo, rat atum abang duk dobom. Te kejut si nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM aphan pilo laso dak pen pachini kangtung mate kachoningri kangtung ke? Dak pen choningri pachini kangtung lalo Team Karbi Anglong, Karbi Anglong Tuliram Ronghang sir aphan ta choningrilo, jetu laso tovar non nelitum la rat Klengdun Ingti jongjong kebonai ahut pen jongsi nang bonai ne asonte la non abangke latum joike pen nang bonai longpo tame nang bonai dun prapjin te. Pura nelitum ahin pen choningri dun abangke non mat prapjin pen nang bonai dun te mane non kedam kevang tame joikepo lapen nang bonai pivek noi pusi nelitum abang choningrilo rat pen abangke. Lo, media bitung ta chophan nangkoklo. La tovar kehingno ajok pen MLA non MDC atum le vang non sitame la tovar nang bonaipo pu nangchechakpo anke, election par-etlo pulote alam ta nangthan thepa nang bonai ta nang bonai ne. Anke lasi non puta tovar ta chengno elap pen helo la. Tovar abangke nang selam pi asonte. Lasi. Labangso tovar semar pini ma lo semar pone? Lahai amen ta pano nangkoklo, Klengdun Ingti. Alangli ke jongjong pen. Alangli jongjong pensi pini ta lahai alangli ke kapaklamlo. Penap la neli aphi arong kethonji pu lasi, gari tovar heno o si gari ta keponji pusi. Pini lo ali kepabonai ponlo. Lahai Klengdun Ingti ajongjong pensi. Ke an lo, ningje lo.